Jan lupo di-subscribe channel Batele Plus, sanak. Di-subscribe, di-like, di-komen, di-share. Kalau nak share, nak dibagikan lah. Ha, tu di sanak. Mareh sutradara awak kah? Deh, betul je deh. Oke, sanak. Deh. Deh. Eh, amang-amang kau, Bing. Lalok aja tadi, deh. Kalau marabiak-rabiak tu, awak mau nyariang tu, ah. Ba nak buan jariang lah, puaso urang mah. Ado lah alasan lah puaso tu tu. Lah bara kali ang jagoan den jak tadi kah? Dari jam 8 sampai jam 4 den laloknyo. Ba ndak dijagoan, tadi urang mayang jamaah lah tantu. Awak lalok ai siko lai. Alah nyo alih urang ka lakang tu, ah. Ah, baralih ka muko ko liak. Den puaso ko, ah. Puaso buliah deh. Yo puaso deh. Urang ko kan puaso duo ni, ha. Dalam bulan suci kini ko, ha. Dak lalok-lalok sak deh. Ang tu sok cadiak ang, Pi. Ang danga lah. Lah pernah danga ceramah? Tidur tu lah ibadah nah, kalau dalam puaso ko. Iyo, ibadah. Tapi ibadahnyo baa deh. Ndak lalok dari jam 4 sampai kini. Jam 4 sampai jam 8 wah, lalok amo lai dah. Sudah mandi pulang lai, mayang lai. Pun surang taun bara buah lai kah? Taun 99 ko surang. Lah buah nasok abuah nah. Ko nyo agiah urang dulu. Urang mandi pulang lai, mayang lai. Eh, jamak sajo ko magarek ko, den nak kantuik nang bia. Deh, yo malu bakawan jo ang deh. Eh, den pulang. Meh deh pulang, awak pulang ni. Den puaso be. Samo eh, puaso lah. Assalamualaikum. Mayang. Mayang. Sudah, mayang? Lah, di pulang dulu. Sudah, mayang, baru ka mandi. Deh. Mulai duo lai. Geser, geser. Geser. Eh, terus mayang. Geser. Iyo, mayang lah, Nggai. Den biaso siko sumbayang. Geser, geser siko. Ndak di masajik-masajik lah lalok deh. Ko lalok mandi. Lah, mandi elok. Den puaso, Nggai, ah. Urang puaso lah. Banyak urang nan puaso, ndak ado urang nan puaso lalok-lalok ah. Sini nah. Geser lah sini nah. Macam mancuri bangkai sini nah. Eh, ndak di iko mayang deh. Ko lai salero bareh ang lah di ko di ma deh. Eh, siko, siko. Ndak amuah mayang nah. Ndak, siko. Cuci dia, Nggai. Yo, kalau ka lalok tu di rumah mandi, di masajik ko dah. Yang puaso, Pak. Banyak urang nan puaso nah. Ado urang nan lalok-lalok puaso dah. Dah lah. Deh. Tak paralu duit dah liak ah. Liak lah. Ha. Ang kecek najis, Nggai. Tapi lah, kalua lah, lah, kalua lah. Lamo masajik-masajik, kalua lah. Mana duit dah liak ni lah. Di mata tu, Cah. Nah, dari tadi subuah abang pai lai. Ko lah nak sore baru ka pulang lo. Abang puaso, wah. Sado urang puasonyo, Bang. Kolak nan cabuik ko abang kanai mareh panjang. Tibo di masajik di, kanai mareh lo, siko kanai mareh lo liak. Karajo bang lalok-lalok eh, ti yo. Ibadah je urang lalok-lalok tu. Kok lalok dalam bulan puaso tu bawakatu, Bang. Ko ndak mangabau se, Bang, dari pagi sampai sore lo liak. Tibo rumah abang ka lalok lo, cek bang liak. Pai lo. Iyo, kok punyo laki mode iko, iyo saba nan ka dipabanyak, eh. Lalok lagi. Eh. Mari lah payah pacua ko bantuak mah. Tu lah takantuak. Magang ke? Malawan nyo be ah. Malawan poso ah? Tu baa lai ka talok. Oh, iyo. Puaso mah wajib. Jan kok cok dulu je lai tu, ah. Dulu lai, panuah puaso den mah. Ha. Partamo, puaso partamo takah-takah kini ko. Ha. Tu tangah-tangah, ciek. Ah, tu lah ka jalang rayo, ciek. Panuah kabek, panuah. Aneh amoy tu. Bak panuah tu mah puaso dalam 30 hari. 30 hari? Ya. Tapi kawan, eh. Insaf lah, lai. Nyak ari, Bi, ah. Udah lapang sarawa ko, dek puaso. Nyak ari, ah. Nah, nak duit lah. Tong lai bertahan puaso di pos rondo lah. Kan dingin, sajuak lah. Ah, deh. Ah. Alah. Sialah minum-minum Extra Joss yang aku, Pai. Masih bungkuh ke? Astagfirullah. Nan tadi ngah? Ha. Dek pai pulang masajik tadi? Ya. Jangan sumbayang dah. Ha. Si Des tadi. Alah pangano, eh. Lalok ka lalok sen. Awak dari pagi nyo di lai nah. Di jak pagi nyo lalok. Ya. Mulai jam 8 di lai. Pai jam 4. Yo, lah bagadiak-gadiak aia bareh di dapua tu, ha. Di ampek sambayang tu mah. Bombo nak ada. Si. Duit den kali lai dia nak. Duit. Nyo ketu yo, taun ka taun ketu nyo poso nyo tu. Ti lalok sajo di masajik dia dah. Alai. Alah, poso lo, poso nah. Lah babini ah. Ketu yo parangai taun ka taun. Ku tibo di rumah lah. Gaya lino lah kek bini lah nak. Ha, dek, kulak dek lah. Ha. Kopi, kopi. Kopi. Jadi lah mintuo nan ka tandeh hari tu. Kok dak gitu mudi. Kureh indak dah. Ka diaja awak lah. Payah aja. Iyo kawan awak eh. Untuang lai dapek apo sen eh, tapi. Dapek batadiah buah atang kayu rimbun. Mintuo kayu, bini rancak. Rancak lah. Kok indak ai, kok cowak ko ai, eh, motor lai. Kanai galembong kalua nah. Ha. Tabang-tabang pinggan tu ka kaniang aku nah. Nak? Iyo. UFO ko tibo di awak nah. Yo. UFO. Di tibo. Agak. Aduh, nganga UFO, UFO. Sideh, sideh. Ang unjiang-unjiang nan baduo, yo, Gai? Ang gara-gara nila satitik ilang susu sabalahnyo dek ang, Gai. Urang pai puaso ko, ang unjiang-unjiang urang, yo. Aduh, kami mangunjiang deh. Dak. Mangecek, ngecek asalnyo. Kayo cetu ge dah. Iyo. Ai, cetu lu mah. Elok cetu-cetu nang gai, Bing. Jan salah urang sa caliak deh. Ang puaso pi elok ka lalok ai nya. Den dek ka mailang mangunjiang tu nah, den bia lalok. Dima lah manggunjiang? Cubo tanyo, Be. Ado urang manggunjiang deh, deh. Iyo. Mang realita, fakta, eh. Oh, realita, nyata. Barubah lah lai. Wah, bining. Den kan lai puaso lah nah. Den puaso ngan empak lah ko, bibia den pacah-pacah ko ha. Puaso den mah. Den kan lalok dek istirahat nah, panek den dek. Leno den puaso. Dak disalan sen puaso tu deh. Ngango. Lok ka lalok sen, ma datang puaso ka elok dah. Tu ang mangunjiang-ngunjiang urang nah. Bata puaso ang nangkai. Cak ambiak minum lai. Ih, kok ka lalok cak lah minum lah. Lah, lah, nah. Kan harus ngareh lo nah. Dia pe mangecek kuah. Iyo, ang baranti lah lalok-lalok tu. Lah samo sek tu. Wah, ngunjiang lah dia. Ha. Awih kuak tanyo ko, pai tarawih ko. Ha, lah, wak tanyo ka ustaz ko. Kurang urang tarawih, Be. Dah ukur. Jaleh ko tanyo ka ustaz. Nah, pai, kawan den, nah, pai tingga den, nah. All action. Kok di awak tabang-tabang pinggan, kok dapek minggu gitu. Ulang, Lik. Kalian lah. Tangannya. Action. Oi. Dia bacarito jo. Tak puaso. Tak puaso mangunjiang-ngunjiang urang karajo. Cut. Ini mantap tu, Cah. Ha, dari tadi subuah abang pai lai. Ko lah nak sore baru ka pulang lo. Abang puaso, wah. Sado urang puaso nyo, Bang. Kolak nan cabuik ko abang kanai mareh panjang. Cubo di masajik di. Nai mareh lo, tu nai mareh lo liek. Karajo Bang lalok-lalok eh, Tio. Roll. Action. Ulang lah, Dek. Sudah, main ambil. Ulang, Dek. Capek lah, Dek. Capek lah.